Pozdrav svima. Evo trenutno se nalazim pored stadiona Banović odmah do Binga. Malo Glavijama, mislim se tako zove mjesto. Ima predivno hladovinu i šumu. Svima kojima je Zlača daleka ili je skupo ulaz za Zlaču, ovdje morate ostaviti auto kod Binga ili više stadiona i prošetati. Ima nekih možda 2-3 km ovako šume. Prirodi. Ovo je malo ružno kad vidite ovako da se smeće baca, a imaju kontejneri odmah kod Binga. Najlakše je baciti u šumu. Ovuda sam ja sa prijateljom dok je bila korona, nisi imao gdje da izađeš, ostavimo auto do benzinske ili uše stadiona, kupimo se po neki sok i prošetamo ovuda malo, opusti se, svjež zrak, lijepa priroda. Da imamo malo auta da prolazi, neki brže vozi nego što je dozvoljeno. To je tako inače kod nas. Kako je sve izraslo posle ovih kiša, buknulo, zelenilo.
se izgrađuju vikendice od skora. Gore ima još neki možda 100-200 300 metara se ide, ali neće, dalje ima traktor ovdje radi njivu, pa će se vratiti nazad. Sada je možda negdje oko pola 1 sat. Pa je malo sunce ovdje, više nego inače. Ali oko 3-4 sata, tamo 5. Ovdje je baš prava podolja.
Nešto malo nasipalo sa strane po neki šljunak, ali nisu dobro poravno. Samo onako prešlo gumom. Tu je tu. Ovdje se može ostaviti auto ili dole kod Vinga i prošetati nekih pola sata, sat. Toliko od mene za sad.